situ, situ aja buat nalangin dulu. Bisa. Ini hukum karma berlaku. Tadi gua ngomelin lu, ini udah ngomelin gua. Dia mah ceritain mak, kesusahan kita mak. Apa? Mana sih? Mau pindahin begini aja coba, Iya. panggil Pak Lurah. Udah. Saya kan sedikit banyak namanya banda apa-apa sih kagak. Cuma segala senalpot itu kan kalau model-model motor kan ada. Mandi. Karena kalau mandi. Kalau siang ada tempat tidur. Betul. Kucing. Bukan benda, ini binatang. Oh, binatang ya. Ini benda. Panci. Salah. Bokor. Salah. Lalu apaan sih dong? Kulkas. Kok bisa jadi kulkas? Terserah kulkas-kulkas gue. Ya. Gue mau taruh kamar mandi. Gue mau taruh di tempat tidur kan. Lu bayar utang soal monyet jadi. Monyet. Aduh, Nur. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ini lagi pada ada di kantor nih, Pak. Mbak, emang lagi kumpul, Bu? Ya syukur dah ketemu. Terima kasih. Iya gitu kalau tamu buru-buru belum bangku. Ini apa? Ada yang perlu saya bantu? Ini mau laporan nih. Mau lapor saya. Mau lapor, saya diusir nih sama si Mali dari rumah Pak Amir katanya dalam 2 hari, 1 hari 2 hari ini pindah dari situ. Sama si Mali? Iya, soalnya ntar dikasih pesangon, ntar dikasih duit. Soalnya? Soalnya katanya rumah Pak Amir udah dijual, udah laku. Saya nggak boleh tinggal di situ lagi. Kurang ajar bener, Nur. Mana pikirannya? Wah. Orang nggak boleh secara begitu aja. Dia diusir. Apa bisa tanggung jawab anak bini orang? Kan dia punya anak cucu. Kalau kelakuan siapa yang tanggung jawab? Lu jangan begitu, Nur. Hah? Lu jadi orang gila. Lu bikin susah orang lu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalau ini orang telantar ke belangsak. Lu ngomong sama siapa sih? Mali. Ngomong gua jadinya. Ayo Mali belum ada, siapa yang gomelin? Pikirin, kan lu ngomong ke Mali. Mali. Datang orang diurak, diusir. Nih, coba ngomong yang jelas. Coba ngomong jelas. Persoalannya gimana? Iya, makanya pikirin orang susah, kalau orang susah dibikin susah lagi. Nah. Ini langsa apa kagak? Langsa, Iya. Bu. Kalau mau disuruh pindah jauh-jauh hari, tahu seminggu atau 2 minggu, kasih tahu. Cocok. Jangan mendadak begitu, apa orang punya duit. Nah. Kecuali dikasih duit. Betul, betul. Pikir dong, mentang-mentang gua orang susah, mentang-mentang gua orang kagak punya laki. Akur. Kalau situ susah, enak kan susah. Pikirin. Pakai otak. Hah? Jangan sepadu aja, jangan enaknya. Oh, lampu merah. Buset, ini ibu nomornya ke saya, ini yang dimaki-maki siapa? Si Mali. Oh, ibu ngomelin si Mali. Maksud saya kalau ada si Mali saya mau kata gitu. Ngomelnya? Iya. Lu tegas. Lu tegas. Mali kagak? Ada di situ, situ aja buat nalangin dulu. Bisa. Ini hukum karma berlaku. Tadi gua ngomelin lu, ini udah ngomelin gua. Dia mah ceritain mak, kesusahan kita mak. Apa? Mana sih? Mau pindahin begini aja coba, Iya. panggil Pak Lurah. Udah. Saya kan sedikit banyak namanya banda apa-apa sih kagak. Cuma segala senalpot itu kan kalau model-model motor kan ada. Coba kalau pindah begitu aja kita nggak punya ongkos mau naik apa? Apa mau didobongin atu-atu? Coba. Siapa yang mau bayar saya coba? Udah Bu, udah tenang. Sewot, rasanya saya pikirin Pak. Sama tetangga malu. Lah air matanya kagak lagi ditutup. Terus Nur, terus. Kayak film India. Kenapa orang kalau orang lagi ngedepin orang lagi emosi, marah, nangis, pelan-pelan. Udah aja. Iya, Pak. Saya paham Bu. Jangan khawatir soal barang ibu nggak bakal jadi hilang. Lah, Lah kalau barang saya hilang, terus saya kemana? Barang ibu. Ini segala pelek-pelek. Iya itu kan mesti diangkutin, jangan barang saya hilang. Bagaimana sih Nur? Maksudnya itu perabotan bengkel. Iya, perabotan ibu jangan sampai somplak. Jadi kalau perabotan somplak. Ini andai kata dandangnya, kualinya, jangan sampai pecah begitu kan? Ya, si bodong maksudnya ini kan si Mamat. Mamat pindah. Misalnya Mamat pindah deh nih. Iya. Terus Mamat taruh kita banting, kita injek-injek. Apa sih ngomongnya? Jadi injek-injek ya mingin diobrak. Maksudnya nih perabotannya. Nanti kalau ibu nggak punya ongkos, anak buah saya nih, masyarakat sini, saya kasih tahu bahwa Ibu Nur pindahnya ke apa. Ya makanya belum ketahuan bagaimana saya mau pindah, duit seperak kagak ada. Ya nggak mau dong pindah begitu aja, enak aja. Enak amat. Orang mau disuruh pindah begitu aja. Iya. Hah? Apa gua burung? Apa gua binatang? Pindah begitu aja. Pikirin tuh. Ini juga dong. Pikirin. Mana coba pikirin. Angot lagi, Nur. Maksud saya, setakat tenaga saya belain ibu, asal ketahuan tempat pindahnya. Nggak ke bawah sekali, barang ke bawah 2-3 kali saya sanggup anterin bu, begitu. Enggak, pokoknya saya kalau belum dikasih duit, nih lu bakal kontrak di mana-mana, lu bakal ongkos, Iya. kagak bakal saya pergi. Pak Lurah, kasih tahu Pak Lurah. Bilangin Kagak bakal saya sono. pergi. Bilangin Pak Lurah, saya bakal kagak bakalan dari, kalau dia kagak ganti kagak bakal saya pergi dari sini. Pak. Oh. Pak, iya Pak, tolongin Pak. Ini makanya bodong jangan suka sering-sering disuruh datang ke kelurahan, malu kita nih. Bukan disuruh Ini datang. Jangan kerja begini orang nih. Ini Pak. Udah berapa minggu nggak ngasih belanja. Lah ini jelek kebuntutnya ya. Malu kalau dia sering-sering datang ke sini. Ya malu sih malu, saya malu, Pak Lurah juga malu. Nah makanya ini harusnya bagaimana dong kalau salah begini nih. Nah, harusnya kalau soal pribadi nggak usah dibawa ke kelurahan. Tapi kalau saya nggak ngomong sama Pak Lurah, dia nggak bakalnya mau. Bukan pribadi, sabuk ledek lu. Ini ibunya nih usul ke kelurahan melulu sih lagi. Ini Pak, soalnya saya diusir sama Pak Amir. Dan Tuh. si Mali itu datang Orang ke rumah. mesti tanggung jawab loh. Oh Pak, Lah, kira dong. nanti dia yang diusir, saya yang miskin ujung-ujungnya. Hari dua hari kata si Mali mesti pindah, mesti kosongin tuh rumah. Kita mesti tinggalin semua. Oh. Rumahnya udah dijual, begitu kata Mali. Oh, maksudnya diusir sama Pak Amir. Iya, bukan si Mali yang datang. Mali Pak, yang ngusir si Mali. Si Mali kata Pak Katanya Amir. dia pelentaranya, dia udah dibeliin mobil, mau dibeliin mobil, mau dibeliin rumah sama Pak Amir. Si Mali ngusir saya. Makanya saya pengen tahu lantarannya dong. Diusir begitu aja saya, nggak Kurang saya mau. ajar. Lu cari si Mali Nur. Gua gabain sampai di sini. Bentar, gua cariin. Jatuh ke nama baik orang tua, jatuh ke nama baik masyarakat. Coba ngomong. Gabain emang dia padi. Sekarang dia di mana adanya, Bu? Lah kok nanya sama saya? Iya, saya mantu. Ya, kebetulan. Jadi kalau memang ibu ini udah diusir, ibu punya surat-surat nggak? Surat-surat sih nggak ada, tapi kan itu saya nempatin di situ kontrak dan saudara saya yang kerja di Arab suruh ditinggalin, diterusin. Oh, jadi punya saudaranya. Iya, jadi waktu bulan habis saya disuruh tinggal di situ. Tapi kalau kata Pak Amir memang itu udah lewat 2 bulan ibu kontrak di situ. Ah, bisa aja Pak Amir bilang begitu karena rumahnya mau dijual. Tuh gosip Pak, gosip nggak mungkin, nggak mungkin. Gosip. Kalau gosip saudara ibu. Gosip, gosip apa? Gosip saudaranya bodoh. Lah, saya mau jadi gosip. Iya. Gosip. Kalau memang keadaannya begitu, yang usir ini Mali. Mali yang datang ke rumahnya Oh, saya. iya, rumah Pak sendirian coba. Bodoh, Ya Pak. tanggung jawab. Saya juga kalau sampai nggak ketemu si Mali, penasaran saya orang dibikin luka begini hatinya Pak. Jadi kalau orang diusir begini aja, kalau orang ini nggak ditempatin lagi kan nanti dia kemana pergi? Betul Pak. Iya. Saya sedikit banyak kan Pak, perabotan saya ada, Tuh, barang perabotan. saya ada. Tuh, Coba kalau saya Perabotan pindah itu. begitu aja saya, siapa yang bawa nanti barang saya, perabotan saya? Siapa yang bawa? Lakinya kalau ada lakinya. Lah kok laki saya? Sekarang Ibu Selidik, saya juga mau cari si Mali di mana adanya. Membikin susah orang. Iya, mentah-mentah kita janda, nggak dipandang sama sekali. Cuma Itu. anak janda dua-dua, Iya. gituin aja. Kalau saya punya laki Pak, laki saya nulungin nyari Iya. tempat di mana, yang usahain. Tapi kan saya kagak punya laki Udah, berdua udah, Pak. Bu, udah, Bu, udah, Bu. Pikirin coba apa? Udah, Pikirin. tenang, tenang, Bu. Pikirin. Tenang. Pokoknya kagak punya laki. Oh, begitu aja rumusnya. Benar. Selidik si Mali di mana adanya. Di sini, tapi jangan terlalu dekat begitu. Saya penasaran orang mau bikin susah orang, Pak. Lu tenang, nanti gua cari si Mali. Bodong, bodong. Nggak usah. Wah, ini darah lagi emosi. Emosi. Emosi, Pak. Pokoknya Bu Nori sama